Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi-nneɣ n wass-agi-nni, letnin, 19 janvier neɣ yennayer 2026. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akka, akken ad d-nawi kra isallen icudden ladɣa ɣer terbaɛt n la JSK, ad d-nawi diɣenni ɣef wayen d-yeḍran, la coupe de la CAN ifuken akken teẓram terbeḥ-itt Sénégal di tmurt n Lmerruk. Zdat Lmerruk, vraiment, c'est quelque chose. Ilaq ad d-nawi awal, au moins ad d-nini résultat fell-as. U diɣenni, bac kan ad nwelleh, imi texser terbaɛt n Lmerruk, l'équipe nationale n Lmerruk, imahat d lfal lɛali n terbaɛt n la JSK, bac ad s-tishil terbaɛt n les FAR de Rabat ara d-yerzun ɣer dakini ad turar ass n ssebt zdat la JSK, ad d-ruḥen, donc, tura akkit di Lmerruk, le moral, il n'est pas bon, axaṭer xesren une Coupe d'Afrique i fi ḍemɛen ad tt-awin, xedmen akk lmeǧhud-nsen bac ad tt-awin, taggara ur ffiɣen ara ɣer lmerɣub-nsen. Donc, le moral, il est très bas. Imi ara d-ruḥen tura Imerrukiyen ar dakini ad uraren, ad d-awin lmural cwiya iṣub. Donc, c'est l'occasion ad tprofiti la JSK di la situation-akini. Neḍmeɛ ad tprofiti u ad terbeḥ avec un large score, axaṭer tura la phase des poules, ilaq ad tesɛu un bon classement. Ruḥ ad d-iniɣ awal nniḍen. Iles-agi n yemɣaren yettruḥ tiswiɛin. Donc, ad tesɛu un bon classement bac ad tɛeddi, bien sûr, ɣer zdat, xaṭer tura après la phase des poules, c'est les éliminatoires direct, donc les quarts de finale, umbeɛd les demi-finales, umbeɛd la finale. Ilaq la JSK, c'est l'occasion ad tṣuvi la saison-ines, ma tewwi la coupe-akini, ma xedmen lmeǧhud-nsen, tura la Coupe d'Algérie dayen tfut-itt, d acu i d-mazal? Mazal-d kan, amek i s-qqaren, le championnat diɣenni. Am akken ifut, attan Muludya tettazzal ar zdat bac ad tawi le championnat, normalement ulac acu as-t-ikksen. Af ayakini, donc, lḥala ad tili, ilaq la JSK ad tfocaliser, ad terr lmendad-is ɣef la Ligue des Champions africains, bac akkenni ad tuqem, ad tawi amkan-is akken yettlaqa di la finale, u ad tawi la coupe, pourquoi pas. Bac ad teqqim dima, xaṭer ma tewwi la Ligue des Champions, qabel ad tɛiwed ad turar, et ainsi de suite. Donc, voilà, d wakini ilaq ad as-nini. Donc, ad d-iniɣ kan timlilit gar la JSK akked les FAR Rabat, akka tettwalim dakini, la Ligue des Champions. Donc, ad tili ass n 24 janvier, ass n ssebt aki zdat-neɣ, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, di Buxalfa i Tizi Uzzu. Ad tili temlilit aki, la JSK akked l'AS FAR Rabat n Lmerruk. Timlilit tamezwarut ara urarent, umbeɛd ad yili le retour dinna di Lmerruk. Voilà, d acu i bɣiɣ di lmezwir ad as-id-nawi. Donc, akken teẓram, la Coupe d'Afrique des Nations tewwi-tt tmurt n Sénégal, mbeɛd yeḍra d acu kan, yeḍra wayen yeḍran di temlilit-nni, anda l'arbitrage i fi teccetka i Lezzayer, yefḍeḥ-iten-id Rebbi, ammi taggara d Sénégal i yewwin la Coupe d'Afrique des Nations di Lmerruk, zdat le public n Lmerruk, niqal ruḥen ad ffɣen, ur tturaren ara la partie penalty, imi akken teẓram yefka penalty i terbaɛt n Lmerruk i dqiqa taneggarut, lweqt ideg aṭas iwumi d-iban belli le penalty-nni ur yeṣliḥ ara, donc am wakken yebɣa kan ad yefk la coupe i terbaɛt n Lmerruk. Taggara, win i t-yewten, pourtant d amyurar lɛali, yetturaren, yecba-d Rebbi di Lalman, iruḥ ad t-yewwet, yewwet-it, ur t-id-yewwi ara. Ur t-id-yewwi ara, donc ḍrant-d les prolongations, umbeɛd tarbaɛt n Sénégal tessaweḍ tewwi-d iswi i si terbeḥ la Coupe d'Afrique des Nations. Aṭas i nwala leḥwayeǧ ur cbiḥent ara di le football. Nwala par exemple la coupe imi ruḥen ad tt-fken, le président la CAF yefka-as i le président la FIFA bac ad tt-yefk i umyurar n Sénégal. Yerwel am wakken-nni Infantino, yerwel, ur yebɣi ara ad tt-ifek, ur yebɣi ara ad yejreḥ imahat imḍebbren n tmurt n Lmerruk. Ɣef wayakini, umbeɛd fkan-tt, lmuhim yewwi-tt, wwin-tt terbaɛt n Sénégal i irebḥen ayakini. Tamurt n Lezzayer, umbeɛd, lḥaqiqa, le public n Lezzayer yefreḥ imi texṣer Lmerruk. Pourtant d lǧiran-nneɣ, acuɣef? Axaṭer lɛalaqat gar tamurt-nneɣ, même sur le plan sportif, ma tettum tamsalt n l'USMA, ha-t-an wid Rebbi yettarra-d ttar deg wid ixeddmen akkenni. L'arbitrage, Gassama, ma tecfam fell-as, ha-t-an amek i d-iban l'arbitrage africain. Donc, c'est vraiment Rebbi yettarra-d ttar deg leɛbad yesseɛwajen. Voilà. Donc, finalement, Lezzayer, umbeɛd le public-ines yefreḥ, yefreḥ s waṭas imi iwala Lmerruk ur tewwi ara la Coupe d'Afrique-agi des Nations, wiyaḍ ṣṣḥab Sénégal, wwin-tt am wakken-nni ttcekkiren di Lezzayer, one, two, three, viva l'Algérie, am wakken d Lezzayer i tt-yewwin. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-agi-nni, kan akka, walaɣ drus n wid i d-ikecmen, la wid neɣ imahat tkupi la connexion. Tettruḥu-yaɣ la connexion, malheureusement, umbeɛd ça pose problème, la wid i d-ikecmen, umbeɛd ad ffɣen, umbeɛd ad uɣalen, umbeɛd akka. Tiswiɛin, la diffusion, il est bien, tiswiɛin diri-tt. Lmuhim, nekni nettenregistre l'émission, melmi ifuk le direct, ad d-nuɣal, bien sûr, ad d-ndiffuzi l'émission akken nniḍen. Voilà. Donc, voilà, ad nfak s wawal-agi-nni, donc, ɣef temlilit i d-itteddun, la JSK akked les FAR n Rabat Lmerruk, ad uraren ass n ssebt 24 janvier ɣef 5 n tmeddit deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ncallah ad terbeḥ la JSK, ad tessefreḥ le public-is, ad d-yuɣal akken teẓram la JSK, timlilit-ines taneggarut tessefreḥ le public-ines imi terbeḥ, bien sûr, zdat n CRB di le stade n 5 juillet. C'est une bonne chose, bien sûr. Voilà, d acu ara d-nini ɣef wayakini. Ma nuɣal-d ɣer le mercato, yeffeɣ-d kan s wudem unṣib belli Mehdi Buǧemɛa, amyurar i d-tewwi la JSK melmi kan, dayen ad iruḥ di la JSK. Yeffeɣ-d belli txebber-d terbaɛt n la JSK, anda d-tenna belli ad txebber les supporters belli tefsex leɛqed gar-as akked umyurar Mehdi Buǧemɛa di la JSK. Nnan-d belli ad s-nerr tanemmirt i umyurar-akini, i wayen i d-yelḥa d tarbaɛt n la JSK. Donc, atan Buǧemɛa dayen ad iruḥ, Mehdi Buǧemɛa ad iruḥ di la JSK. C'est l'occasion bac la JSK ad tizmir ad recruter au moins akka, waki le poste, ad d-tawi au moins yiwen, xaṭer tura iɣeblan di lmerkaṭu, c'est que ilaq ad tserrḥeḍ imyuraren bac ad d-tawiḍ wiyiḍ. Lweqt ideg akken teẓram tirebbuyaɛ en général, stenyayent les contrats n ɛamayen, 3 snin, tiswiɛin, xaṭer asmi ara d-awin ajewwar, ad ferḥen yes, ad nwen d ajewwar lɛali, ad yexdem, taggara ad d-yaweḍ, ad iɛemmer lǧib-is, taggara ur yetturar ara mliḥ, mbeɛd ad tendem deg-s terbaɛt, mais ilaq ad txelleṣ. Ilaq lexlaṣ, ma ur txelleṣ ara, netta yezmer ad yegziji, ad k-yini, tḍeggereḍ-iyi, tili ruḥ ar ḥedd trebbuyaɛ nniḍen, lqanun ad yeddu yid-s. Donc, d imelyaren i yettruḥun akkagi. D imelyaren i yettruḥun akkagi s la gestion, akka am tagi. Mačči la JSK kan, partout, hein. D win ajewwar, mbeɛd ad ndemmen deg-s, ad s-yini ruḥ ad truḥeḍ, ad k-nxelleṣ aya d uya, netta yezmer ad yagi, ad as-yini, non, xellṣut-iyi-d ayen i nestenya. Nestenya ɛamayen, xellṣut-iyi-d ɛamayen. Amek ara s-txedmeḍ? Donc, le seul moyen, ad tḥebseḍ, ad teǧǧeḍ ur yetturar ara, ula d netta ad iwali, ad ikreh iman-is akkenni, est obligé ad négocier bac ad iruḥ. Généralement, ttaken-asen cehrayen, 3 chur, akkagi n lexlaṣ, ad s-yini ruḥ ad truḥeḍ, dayen yekfa. Ur d-nnan ara exactement Mehdi Buǧemɛa amek la résiliation, ur d-nnan ara amek i fran waygar-asen, ma yella txellṣen, d acu ara txellṣen, et cetera, et cetera. Yella yiwen umyurar nniḍen, Mwali, ad yili ula d netta dayen iruḥ di la JSK, mais mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib akkagi wawal di la page officielle n la JSK. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Tura, bien sûr, d acu i d-itteddun, bien sûr, ussan-akini diɣen ad yili le championnat, yuɣal le championnat, timlilit i d-itteddun gar la JSK akked l'USMA, normalement ara tili dihin di Lezzayer, attan reportée, ɛla ḥsab akken ɣ-id-wwḍen isallen, c'est reporté, xaṭer tarbaɛt n la JSK ad turar ass n ssebt contre les FAR du Rabat. Rribaṭ i s-qqaren s taɛrabt, tmurt n Merruk. Voilà, d acu ara d-nini, txebber-d ass-akini, surfet-iyi kan. Txebber-d ass-akini terbaɛt n la JSK di la page Facebook, ass-agi ad ssaliɣ, mais ça s'adresse surtout aux journalistes, bac akkenni wid yebɣan ad ḥeḍren timlilit akkenni gar les journalistes, atan fkan-d les conditions, ilaq uqbel ass n larebɛa ad sersen la demande-nsen par email ar communication@jskabyllie-dz.com. Voilà, ad demandin ar dinna, bien sûr, la demande d'accréditation, ilaq ad yili deg-s ɛla ḥsab, donc, la demande, le nom, prénom, akka tettwalim dakini, nom, prénom, fonction, journaliste neɣ photographe, ordre de mission officiel signé par le média ara t-id-iceyyɛen. Un seul journaliste et un seul photographe seront acceptés par organe de presse. Voilà, d acu i d-tenna terbaɛt n la JSK ɣef temlilit i d-itteddun, di la page Facebook n la JSK i d-iffeɣ wayakini, d timlilit ara d-yilin ɣef 5 n tmeddit deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ timlilit-akini. Voilà, ma nuɣal-d ɣer wayen nniḍen, lexbarat sya u sya, ad nawi kan lḥala n tegnawt nekni dakini di Tizi Wezzu, lḥala d asemmiḍ ciṭuḥ, tameddit-agi dɣa tteddun-d isigna d iberkanen, normalement ad iwet ugeffur deg yiḍ-akini, wid tamiwin ɛlayen, yezmer lḥal ad iwet udfel dinna diɣenni. Azekka diɣen ad yili ugeffur, slazekka ad yili ugeffur d ameqqran, bac kan ad ken-id-xebbreɣ ɣef wayakini. En attendant ad d-ɣlin kra isallen nniḍen yeɛnan ddabex uḍar, acḥal ay ur d-newwi ara, aql-aɣ nuɣal-d ass-akini, nesɛa iɣeblan nniḍen à gauche à droite, ɣef wayakini ilaq lweqt, ilaq bac ad d-nawi isallen melmi iweɛɛa, melmi iweɛɛa, melmi iweɛɛa ara, dayen, yernu teqwa l'activité. La JSK, mercato, ur yeqwa ara lhedra fell-as. Pour le moment, tteffɣent-d kan les rumeurs, lqil u lqal, nekni ur nebɣi ara ad nekcem deg-sent. Amyurar-inna iḍleb-d akka, wayeḍ iruḥ, wayeḍ ad d-yuɣal. Heddren ɣef les recrutements, mais ar tura, rien d'officiel. Donc, melmi d-tewwi s wudem unṣib la JSK kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-i, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.